Ah, que lo rellene el informático. Si quieres te lo mando en el formato de Photoshop.